Hubo una época en México en la que la vida parecía más sencilla. Las calles olían a pan recién hecho, las familias se reunían en las casas con puertas abiertas, y las conversaciones duraban horas, sin prisa. En esos días, la cerveza era más que una bebida, era parte del alma mexicana. Acompañaba las comidas de los domingos, los partidos de fútbol con los amigos, las serenatas, las fiestas de barrio, y hasta las despedidas más tristes. Era el símbolo de la convivencia, de los pequeños placeres que unían a todos. Hoy, vamos a recordar 5 cervezas mexicanas que desaparecieron, pero que marcaron una época. Algunas ya ni siquiera aparecen en los registros, otras sobreviven solo en la memoria de quienes las probaron. Pero todas tienen algo en común. Fueron parte de nuestra historia, de la historia de México. ¿Recuerdas cuál fue la primera cerveza que viste en una mesa familiar? Tal vez eras niño y te fascinaba el sonido de la chapa al abrirse, el olor a malta en el aire, las risas de los adultos brindando mientras tú observabas desde la esquina. Era el sonido de la vida cotidiana, un sonido que se repitió en miles de hogares, en todas las ciudades del país. En aquel entonces, México era distinto. En los estantes de las tienditas no solo había marcas internacionales, sino también una gran variedad de cervezas nacionales que competían con orgullo. Cada región tenía la suya, con sabores, colores y nombres que hoy parecen sacados de otra era. Y lo más curioso es que muchas de ellas no desaparecieron por malas ventas, sino por fusiones empresariales, decisiones comerciales o simplemente por el paso del tiempo, ese que todo lo cambia. La primera cerveza que muchos recuerdan con nostalgia es Cerveza Superior. Fue una de las más queridas, especialmente en los años 70 y 80. Su eslogan era simple, pero poderoso, superior, por su sabor. Tenía un color dorado claro y un sabor suave que la hacía perfecta para cualquier ocasión. Era la cerveza de los asados, de las reuniones familiares en el patio, de los fines de semana en la playa. Muchos todavía recuerdan su botella de vidrio grueso con letras rojas. No era pretenciosa, era una cerveza sincera, hecha para compartir. Hoy ya no se encuentra fácilmente, y quienes la recuerdan lo hacen con una sonrisa. Era más que una bebida, era parte de la vida mexicana. Otra que marcó historia fue Cerveza Tropical. En los años 80, esta cerveza era muy popular en el sureste del país. Tenía una frescura distinta, perfecta para los días calurosos. Su etiqueta color verde y amarillo evocaba la alegría y el espíritu de las costas mexicanas. En las fiestas de pueblo, en los carnavales, en las playas donde sonaba música a todo volumen, siempre había alguien con una tropical en la mano. Era la cerveza de los amigos, de los bailes improvisados, de las carcajadas sin final. Pero poco a poco, su producción fue disminuyendo hasta desaparecer. Y con ella, se fue también un pedacito del verano eterno que representaba. Luego está la cerveza Estrella, una de las más antiguas y queridas. Apareció por primera vez en los años 50 y durante décadas fue una de las preferidas del público. Tenía un sabor más fuerte, un cuerpo más intenso, ideal para quienes buscaban una cerveza con carácter. Era la que se tomaba en los bares de siempre, con música de tríos o boleros de fondo, donde el mesero ya conocía tu orden antes de que la pidieras. Aunque sobrevivió por un tiempo, su versión original desapareció. Hoy, la marca sigue existiendo, pero la esencia de aquella Estrella de antaño, esa que sabían los abuelos y los padres, ya no es la misma. Era una cerveza de otra época, de un México más lento, más humano. ¿Alguna vez escuchaste hablar de la cerveza Solera? Era una cerveza que pocos recuerdan, pero quienes la conocieron no la olvidan. Era una bebida ligera, ideal para las tardes tranquilas. No tenía un sabor tan fuerte como otras, y quizás por eso acompañaba bien cualquier comida. Un guiso casero, unos tacos de guisado, una charla bajo la sombra de un árbol. Su publicidad no era agresiva, era más bien discreta, como ella. Desapareció sin hacer ruido, pero dejó una huella en quienes la disfrutaron en los años 70 y 80. Era la cerveza del pueblo, sin lujos, sin artificios, hecha para compartir momentos sencillos, de esos que hoy tanto escasean. Y no podemos olvidar a Cerveza Azteca, un verdadero orgullo nacional.
Su imagen estaba inspirada en la cultura prehispánica y buscaba rescatar el sentido de identidad mexicana. Era fuerte, con un sabor que muchos describían como auténtico. Su botella tenía grabados que la hacían inconfundible. Fue una cerveza hecha con pasión, con una intención muy clara: representar a México en cada sorbo. Sin embargo, las grandes corporaciones la desplazaron poco a poco. Sus fábricas cerraron, sus etiquetas se borraron del mapa, y lo que alguna vez fue un símbolo de orgullo se convirtió en un recuerdo perdido entre fotografías antiguas y anécdotas de quienes aún la mencionan con cariño. Cada una de estas cervezas representó algo distinto. Algunas eran símbolo de juventud y fiesta, otras de familia y tradición. Pero todas compartían un mismo espíritu, el de una época en la que las cosas se disfrutaban más despacio. Cuando un vaso de cerveza fría no era solo una bebida, sino una excusa para convivir, para reír, para contar historias. Hoy, el mundo cervecero es distinto. Las grandes marcas dominan el mercado, las cervezas artesanales buscan un espacio y los sabores cambian. Pero, en medio de todo eso, hay un sentimiento que no se borra: el deseo de volver, aunque sea por un instante, a ese México que tomaba su cerveza favorita al final del día, mirando el atardecer, sin preocuparse por nada más. ¿Tú recuerdas alguna de estas cervezas? ¿Había una que se tomaba en tu casa, en tu barrio, en tus reuniones familiares? Cuéntamelo en los comentarios, porque recordar también es brindar, aunque sea con la memoria. Cuando uno piensa en aquellas cervezas que marcaron generaciones, no se trata solo del sabor o de la botella. Se trata del momento, del instante exacto en el que la vida parecía detenerse, en el que los amigos levantaban los vasos y brindaban por nada y por todo al mismo tiempo. Eran otros tiempos, tiempos en los que no hacía falta publicar nada en redes sociales para saber que se estaba viviendo bien. Bastaba con una mesa de madera, un radio encendido, una carne asada improvisada y una cerveza fría en la mano. Muchos de nosotros crecimos viendo a nuestros padres o abuelos abrir una de esas cervezas que ya no existen. El sonido del gas escapando, el primer trago después de un largo día de trabajo, la satisfacción que se reflejaba en su rostro. Era una rutina simple, pero poderosa. Y en esa rutina estaba escondida una historia mucho más grande. La historia de un México que aprendía a disfrutar la vida con lo poco que tenía. Detrás de cada marca de cerveza había una historia, una empresa, una familia, un grupo de trabajadores que ponía el corazón en lo que hacía. Por ejemplo, Superior, que nació en Veracruz, fue durante mucho tiempo un símbolo de orgullo para la región. Su producción era casi artesanal, y cada lote se hacía con una dedicación que hoy cuesta encontrar. Los trabajadores sabían que no estaban haciendo solo una bebida, sino algo que acompañaría los momentos más felices de la gente. En cada etiqueta, en cada botella, había una parte de ellos. Pero la llegada de grandes corporaciones extranjeras y la consolidación de las cerveceras nacionales más poderosas hizo que poco a poco esas pequeñas marcas se fueran apagando. No por falta de calidad, sino por falta de espacio en un mercado que cada día se volvía más competitivo. Lo mismo ocurrió con Tropical, aquella cerveza que llenaba de color las playas y los pueblos del sureste. Era una cerveza alegre, refrescante, casi festiva. Su imagen representaba perfectamente el espíritu de la región: calor, música, baile y alegría. Pero los cambios en los hábitos de consumo y la falta de inversión en publicidad la condenaron al olvido. Las nuevas generaciones comenzaron a elegir las marcas más populares, las que aparecían en la televisión, las que patrocinaban los grandes eventos. Tropical se quedó en los recuerdos de quienes aún la asocian con tardes de sol, con fiestas que duraban hasta el amanecer, con el sonido del mar de fondo. En el caso de Estrella, la historia es distinta. Fue una de las cervezas más longevas de México y una de las más queridas por su sabor. En los años 60, era sinónimo de orgullo local. Se servía en cantinas, restaurantes y hogares. Tenía ese equilibrio perfecto entre lo tradicional y lo moderno. Sin embargo, cuando las cervecerías comenzaron a fusionarse y a centralizar su producción, la versión original de Estrella fue reemplazada. Se perdió la receta original, se modificaron los procesos, aunque el nombre siguió existiendo,
Quienes la conocieron aseguran que nunca volvió a ser igual. Era como si se hubiera apagado una chispa, como si la estrella que iluminaba las noches mexicanas hubiera dejado de brillar. La historia de Solerá es más triste aún, porque fue una de esas marcas que nunca buscaron fama ni protagonismo. Era una cerveza sencilla, honesta, que se ganaba el cariño de la gente poco a poco. Su producción era limitada, su publicidad casi inexistente, pero su sabor tenía algo que la hacía especial. Era la cerveza de los barrios, la que se vendía en las tienditas de confianza, la que acompañaba las comidas familiares en envases retornables. Pero cuando el mercado comenzó a llenarse de nuevas opciones, más vistosas, con campañas publicitarias millonarias, Solerá desapareció sin hacer ruido. Un día simplemente ya no estaba. Y nadie lo anunció. Nadie lo lamentó en los noticieros. Solo los que la habían disfrutado la extrañaron en silencio, al abrir una cerveza nueva que ya no sabía igual. Por su parte, Azteca nació con una intención muy clara: representar el espíritu mexicano. Su diseño, su nombre, todo en ella evocaba la grandeza de nuestras raíces. Era una cerveza que buscaba destacar por su autenticidad, por su conexión con la historia y la identidad del país. Fue elaborada con ingredientes nacionales y producida por una cervecería independiente que apostaba por la calidad antes que por el volumen. Pero en un mercado dominado por gigantes, las pequeñas marcas rara vez sobreviven. Azteca resistió lo que pudo, hasta que finalmente fue absorbida por una compañía más grande, que decidió descontinuarla. Con su desaparición se fue también una parte del orgullo cervecero mexicano. Y es que cada una de estas cervezas desapareció por una razón distinta, pero con un mismo resultado: el olvido. Sin embargo, quienes las conocieron saben que fueron mucho más que simples productos. Eran parte de la cultura popular. Formaban parte de las historias que hoy contamos con una mezcla de risa y melancolía. Porque, aunque ya no podamos encontrarlas en los estantes, siguen vivas en los recuerdos. En las conversaciones que empiezan con un ¿te acuerdas de? Y terminan con un suspiro. Tal vez tú también tengas una historia así. Tal vez recuerdes a tu papá o a tu abuelo regresando del trabajo con un six de su marca favorita. Tal vez recuerdes el sonido de las botellas al chocar, el olor a parrillada en el aire, las risas, las canciones de José José o Juan Gabriel sonando en la radio. Todo eso era parte del ritual. Porque en México, la cerveza siempre ha sido más que una bebida. Es un símbolo de unión, de celebración, de identidad. Cuando desaparecieron esas cervezas, no solo se perdió un sabor, se perdió una parte del México de antes. Un México más pausado, más humano. Uno donde las tardes parecían eternas y la vida se disfrutaba sin prisa. Hoy las marcas nuevas buscan innovar, crear sabores exóticos o botellas sofisticadas, pero lo que aquellas cervezas tenían no se puede reproducir. Tenían alma. Estaban hechas con corazón, con historia, con intención. Por eso vale la pena recordarlas. No por nostalgia vacía, sino por gratitud. Porque fueron parte de los buenos momentos, de los brindis sinceros, de las conversaciones que no se olvidan. Porque, al final, recordar es otra forma de brindar. Y cada vez que lo hacemos, esas cervezas vuelven a existir, aunque sea por un instante, en la memoria colectiva de quienes nunca dejaron de quererlas. Hay algo profundamente hermoso en recordar. No porque queramos vivir en el pasado, sino porque en esos recuerdos encontramos quienes fuimos, y a veces, también quienes todavía somos. Las cervezas que desaparecieron no son solo nombres en una lista ni botellas antiguas en una colección de algún aficionado. Son testigos silenciosos de un México que ya no existe, pero que vive dentro de nosotros. Piensa en eso un momento. ¿Recuerdas la primera vez que probaste una cerveza? No importaba tanto cuál fuera. Lo importante era el momento. Estabas con tus amigos, o tal vez con tu papá, riéndose, hablando de la vida. Aquella primera cerveza representaba el paso a una nueva etapa. Era como decir, ya soy parte de esto. Y en esos momentos, muchas veces estaban presentes esas marcas que hoy ya no existen. Superior, Estrella, Tropical, Solerá, Azteca, nombres que tal vez ya no se ven, pero que aún resuenan cuando los decimos en voz alta.
Hay quienes aún guardan una botella vacía como recuerdo, otros conservan una tapa oxidada, o una foto vieja donde, si se mira con atención, se alcanza a ver una de esas etiquetas. Porque así de profundas fueron. No eran solo bebidas, eran parte del paisaje emocional de nuestras vidas. Hoy los supermercados están llenos de opciones nuevas, con etiquetas brillantes y campañas millonarias. Pero a veces, cuando abrimos una cerveza y escuchamos ese PSSSHHH, algo dentro de nosotros viaja. Volvemos por un segundo a aquel patio donde nuestros abuelos reían, a esa reunión donde la vida parecía más sencilla, a ese México donde los anuncios eran pintados a mano en las paredes de las tienditas, donde el sonido de una radio vieja y una carcajada bastaban para llenar el alma. ¿Sabes? Tal vez esas cervezas no desaparecieron del todo. Tal vez siguen ahí, escondidas en la memoria de quienes las disfrutaron, esperando ser recordadas. Porque el recuerdo es también una forma de existencia. Y cada vez que alguien dice, ¿te acuerdas de la Solera? O mi abuelo solo tomaba superior, esas marcas vuelven a respirar. Vuelven a tener sabor, a tener color, a tener historia. A veces uno se pregunta, ¿por qué desaparecieron? ¿Qué pasó con ellas? Y la respuesta es tan simple como triste. El tiempo cambió, el mercado cambió, y las costumbres también. Pero lo que nunca cambia es la sensación que nos provocan esos recuerdos. Porque el México de antes tenía algo que no se compra ni se fabrica. Tenía alma. Cada cerveza, cada canción, cada plato, tenía una historia que contar. Y esas historias eran nuestras. Quizás tú también tienes una de esas anécdotas. Quizás te acuerdas de acompañar a tu papá al depósito un sábado por la tarde. O de ver a tu abuelo sentarse en su sillón con su cerveza preferida mientras veía el béisbol. Tal vez recuerdes esas fiestas en las que alguien siempre llegaba con una marca rara, pero deliciosa, que hoy nadie conoce. Esos pequeños detalles eran lo que hacía especial cada encuentro. Y es que, en el fondo, lo que extrañamos no son las marcas, sino los momentos. Extrañamos la manera en que se vivía. Las calles tranquilas, las tiendas de la esquina, los anuncios pintados, los letreros de neón. Extrañamos el sabor de lo sencillo, de lo cotidiano. Extrañamos cuando una cerveza era el pretexto perfecto para hablar, para compartir, para reír. Cuando no hacía falta más que una mesa de plástico, unos tacos y buena compañía. Hoy, cuando todo se mueve tan rápido, cuando los días parecen una carrera sin fin, recordar esas cervezas es como abrir una ventana a un tiempo más humano. Un tiempo donde la felicidad se encontraba en las cosas pequeñas. Donde las marcas no eran solo productos, sino parte de la vida. Por eso este video no busca solo enumerar 5 cervezas que desaparecieron. Busca algo más profundo. Rescatar la memoria de un país que ha cambiado, pero que sigue llevando su esencia en el corazón. Un país donde el sabor de una bebida podía unir generaciones. Donde cada trago era una celebración silenciosa de la vida. Así que, si alguna vez llegas a encontrar una botella vieja, un anuncio oxidado, o una fotografía donde aparezca alguna de estas cervezas, detente un momento. Obsérvala bien. No estás viendo un objeto cualquiera. Estás viendo un pedazo de historia. Un fragmento de ese México cálido, alegre y trabajador que nos enseñó a disfrutar la vida con lo que teníamos. Y si hoy tienes una cerveza en la mano, sea la marca que sea, levántala un instante. Este brindis es para todas aquellas marcas que se fueron, pero que nos dejaron el mejor recuerdo posible, el de los buenos momentos compartidos. Porque al final, ninguna cerveza desaparece del todo mientras haya alguien que la recuerde. Mientras haya una historia, una risa, un brindis que la evoque. Así que, por la Superior, por la Tropical, por la Estrella, por la Solera, por la Azteca, y por todos esos recuerdos que, aunque ya no estén, siguen haciéndonos sonreír. Salud, y gracias por recordar conmigo.